Усё, можна казаць? Так. Ладно. Я Алесь. А куды глядзець, ты мне скажы? А, ну глядзі вось сюды, у Камеру? камеру. Так. Не на Можа, мяне? цябе? Не, лепш у камеру. Добра. Я Алесь Снег. Маё самае вялікае дасягненне ў жыцці — тое, што я нарадзіўся ў горадзе Бабруйску. Снег. О, я выбіраю не кебаб, не шаурму, я выбіраю дёнер. Вось. А што гэта такое? Берасцейская такая штука, якая шмат прадаецца ў Польшчы. Я паказваю, можа, кепска, але там булка, і ў ёй усё, што смачна ёсць у свеце. Арцидипа, ну, конечно, Арцидипа, я проста ні разу не чуў пра Сымбальбай, таму я выбіраю тое, што ведаю, Арцидипа. О, тут класнае пытанне, я выбіраю акустычныя рок-канцэрты, таму што я люблю як цяжкі гурт, які там з экстрэмальным вакалам, грае акустычна праграму. Я, як я ўжо казаў на іншым пытанні, я выбіраю тое, што я ведаю, гэта Бабруйск. А Менск ты не ведаеш? Менск я не ведаю, я звычайна хаджу заўжды з мапай, каб дабрацца там нават у сталоўку, якая знаходзіцца ў 250 метрах адсюль, я са складанасцямі дабіраюся. О, я выбіраю песні на вершы. Песні на вершы Віталя Рыжкова, гурта «Лепшы клас». Конечно же, «Черная гарбата». А, не, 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 не так. Конечно же, «Зеленая кава». Я не ведаю, что показать. Тут может быть по-разному. Все залежит от того, чый нож стоит каля моей шеи. Калі Ну, а ў дадзены момант? Лев Лежинский, ну, калі за камерой стоит Лев Лежинский, я нібыта вымушаны назвать «Зеленая гарбата», таму я называю квас лепш. Ты пытаў у мяне, кава ці гарбата? Праходзьце, я вас не ведаю. Я выбіраю, дайце, дайце. Я выбіраю малако. Нейкае канкрэтнае там ці? Я выбіраю малако Малако вот ці такое, малако? з арнаментам. Разумны выбар. Всё.